yang tahu belum gagasan pokok itu apa? Gagasan pendukung itu apa? Tahu nggak gagasan pokok itu apa? Gagasan pokok. Kita lihat dulu ya. Ada yang mau baca? Perhatikan, tadi ada paragraf yang dibaca sama ini. Itu satu paragraf terdiri dari 5 kalimat. Coba perhatikan lagi tadi. Kalimat pertama dari mana sampai mana coba? Dari awal suku Minang sampai kalimat pertama Sumatera Barat. Kalimat yang kedua suku Minang sampai Awak. Kalimat ketiga bahasa daerah sampai Minang. Satu kalimat itu dari awal sampai titik. Paham? Terus kalimat selanjutnya dari orang Minang sampai daerah lain. Kalimat terakhir dari legenda sampai Maleng Kundang. Ini ya kalimat 1 sampai 5. Ini namanya satu paragraf. Satu paragraf itu terdiri dari beberapa kalimat. Nih perhatikan, gagasan pokok ada di awal paragraf. Untuk kalimat selanjutnya itu namanya gagasan pendukung atau menjelaskan gagasan yang pokok tadi. Kalimat yang pertama tadi, kalimat selanjutnya itu menjelaskan, ya, makanya dinamakan gagasan pendukung atau kalimat penjelas. Seperti tadi yang paragraf pertama, paragraf yang kedua juga ada 5 kalimat, terdiri dari 5 kalimat. Kalimat yang pertama dibaca. Kalimat terakhir, karena atapnya terbentuk gonjong maka disebut rumah gonjong namanya. Coba perhatikan, apa yang tahu kalimat gagasan utamanya kalimat berapa? Kalimat nomor berapa? Kalimat nomor? Betul, kalimat nomor 1. Lihat kalimat pertama. Suku Minang mempunyai rumah adat yang sangat khas yang disebut rumah gadang. Itu namanya gagasan pokok. Untuk selanjutnya kalimat kedua sampai kelima itu berarti gagasan apa tadi? Gagasan apa? Pendukung. Yuk, paragraf yang ketiga. Misal mana Misal?
Ada berapa kalimat satu paragraf ini? Gagasan pokoknya, suku Minang mempunyai alat musik tradisional Minang yang disebut talempong. Untuk selanjutnya, talempong dimainkan dengan cara dipukul. Itu berarti kalimat gagasan pendukung. Paragraf keempat, ada berapa kalimat? Dua. Gagasan pokoknya yang mana? Gagasan pokoknya yang mana? Kalimat berapa? Paragraf ini ada berapa kalimat? Ada berapa kalimat? Jam bisa. Untuk melakukan Ada berapa kalimat pertanyaannya? Kalimat pertama. Khasnya. Kalimat kedua. Sampai harca. Ini perhatikan sikap contoh sikap menghargai keberagaman kelainan agama. Misalkan kalau ada yang beda agama nggak boleh dijauhi, harus tetap bermain bersama. Ibadahnya berbeda, tapi tetap misalkan kalau ada dari teman di kelas yang berbeda suku, ini suku apa semua ini ya? Jawa. Ada yang dari luar Jawa enggak? Jawa kebetulan semuanya suku Jawa. Kalau ada yang berbeda suku, sekarang permainan tradisional ada salah satu bentuk keragaman budaya yang ada di Indonesia. Contohnya apa? Selain tahu benteng-bentengan enggak? Tahu gobak sodor enggak? Permainan tradisional. Selain benteng-bentengan sama gobak sodor, permainan tradisional yang kedua. Ya, apalagi? Apa itu? Yuk kita lihat contoh permainan tradisional. Ini tahu nggak apa? Dakon, congklak, dan sekarang yang tadi udah paham belum? Pak, gagasan utama, ini gagasan pokok, sama gagasan penjelas. Paham nggak? Gagasan pokok itu tadi apa sih? Gagasan pokok itu tadi apa sih? Inti dari paragraf yang kalian baca yang namanya gagasan pokok. Terus yang selanjutnya itu gagasan pendukung, itu menjelaskan